recomendamos escuchar este video con audífonos. Hola, mi nombre es Johnny Guerrero, soy músico, productor de la Iglesia Cruzada Cristiana Poder y Fuego a las Naciones. En esta oportunidad quiero dirigirme a todos los pastores que pueden ver este video y queremos darles a conocer un poco de cómo trabajamos en nuestra congregación en todo el tema de audio y video. Así que te invito a que te quedes en este video, que no lo cambies por favor, para que conozcas los equipos que usamos, que han sido de mucha efectividad dentro de nuestras reuniones. Así que acompáñame por favor. Gracias por estar con nosotros en esta oportunidad. Queremos mostrarte esta consola digital, que es la que usamos en nuestra congregación. Es una consola marca Behringer, es la XR18. Tiene 16 canales análogos, que tiene una mayor percepción de la parte del audio, y trae 6 auxiliares que son importantes para el tema de mezcla y monitoreo. Y tenemos 2 salidas, que son 2 salidas Canon y 2 salidas plug. Esta consola viene enlazada en el tema de Wi-Fi, porque ya solamente es como un rack y se puede conectar directamente a un iPad, a un celular, o lo puedes conectar directamente a un equipo o a un computador. Y quiero mostrarte un poco de cómo sería la conectividad de ella. Tú tienes un celular, normalmente en la parte donde aparece el Wi-Fi, tú entras a esa parte y aquí ya me aparece, no aparece conectada todavía porque tengo que prender la consola o el rack, que sería acá. Lo vamos a encender y aquí ya enciende y automáticamente ella se va a enlazar con mi celular, porque ya lo tengo como predeterminado. Y aquí aparece la red, que sería la consola, que va a aparecer el Wi-Fi. Bueno, aquí está el Wi-Fi de ella, que es la XR1824AF34. Ok, yo me conecto a ella, le doy listo, le doy conectar. Automáticamente ya me conecto al rack como tal, y voy al programa, que sería el mixer de la consola como tal, que sería este, y aquí ya aparece conectado. Ok, aquí aparece ya la consola del canal 1 al canal 18 y del canal 1 al canal 8 y del canal 8 al canal 16. Ok, en un momentico les vamos a hacer un poquito la muestra de cómo es el funcionamiento y cómo lo tenemos programado para que los canales estén funcionando de acuerdo a lo que usamos dentro de nuestra congregación. Ok, gracias por seguir con nosotros. En esta oportunidad quiero mostrarte un poco el funcionamiento de nuestra iglesia a nivel de los equipos y los instrumentos que nosotros usamos. Inicialmente pues tenemos aquí el teclado. Nosotros usamos un teclado, este es un sintetizador Yamaha S08, es un teclado que viene con tecla pesada, tecla de piano de cola, y trae más de 8 o 9 octavas, y lo usamos mucho. Es una referencia muy buena también para tu congregación. Este teclado normalmente el funcionamiento es estéreo. Nosotros usamos monofónico, pero normalmente es estéreo para que tenga una mayor calidad en el sonido, pero igual ahora lo van a escuchar y suena espectacular. Luego pues tenemos aquí el rack que explicaba ahora, de la parte de monitoreo para los músicos, que están más estables, que es en el tema de la batería y en el tema del piano, que siempre están ubicados en un solo sector. Entonces ellos usan mucho el tema de cable. También puede ser una buena opción para tu iglesia. Normalmente los Movipass inalámbricos los usan los cantantes principales, que están aquí, que siempre se mueven, entonces se usa este sistema para ellos. Aquí tenemos la batería. El tema de canales quiero que vamos a ir contando, porque a veces compramos consolas que tienen muchos canales y no los usamos. O sea, como que compramos una consola que tiene 40 canales y no los usamos. Entonces lo que
queremos mostrarles un poco de cuántos canales puedo usar de acuerdo a mi consola digital y cuánto realmente voy a tener la experiencia o la efectividad a la hora de trabajar esa parte. Entonces aquí tenemos un solo canal en el tema del piano y en el tema de la batería nosotros usamos 1, 2, 3, 4, 5 canales, que es el canal del bombo, el canal del tono 1, el canal del tono 2, el canal del redoblante y el canal aéreo. ¿Por qué nosotros encerramos la batería? Porque la batería cuando no se encierra genera una bulla impresionante, o sea, un tipo de frecuencia impresionante. En el lema de los platillos, en el lema de la batería como tal, en su funcionamiento genera mucho ruido. Entonces, ¿qué hicimos nosotros? Encerramos la batería y le colocamos micrófonos. O sea, entre la batería y el piano ya van 5, 3, 4, 5, van 6 canales, ¿sí? Que tenemos usando ahí 6 canales y ya nos quedan 10 canales por terminar de usar dentro de la consola. Okay, entonces nosotros encerramos la batería para evitar ese ruido dentro de la tarima que es impresionante y que lógicamente se esparce en toda la iglesia y tenemos más control directamente desde la consola en el tema de la batería. Y aquí tenemos el bajo. El tema del bajo lo trabajamos de esta forma, el bajo normal con su línea y con su caja directa, que sería esta, la caja directa que usamos para el bajo, ¿sí? Todo viene por caja directa para matar lo que tiene que ver cosas de ruido y cosas también en el tema de frecuencias cuando no está controlada, que puede levantarse mucho la señal y lo que hace es como hacer bulla y no hacer el trabajo que tiene que hacer. Entonces aquí ya llevamos 5, 6, 7 canales y tenemos el otro canal que es el canal de la guitarra eléctrica, que también está sobre un solo canal y también sobre una caja directa. Ahorita creo que me equivoqué porque esa es la caja directa de la guitarra y la caja directa del piano es esta y la caja directa del bajo es esta que está acá atrás. Perdona un poquito el desorden, pero esa es la caja directa del piano y ahí lo trabajamos. Entonces allá tendríamos 5, 6, 7, 8 salidas y nos quedarían 9 salidas todavía. Entonces, ¿qué usamos las 9 salidas? Normalmente aquí en la iglesia cantamos 3 personas, que dirige y 2 coros, más el micrófono es del pastor, el micrófono inalámbrico del pastor, y usamos 2 canales que es para la secuencia, que es el L y el R, que es para la secuencia. Entonces ahí ya irían 5 más, quedarían 3 canales más, que con una consola como esta pues puedes hacer otras cosas. A veces tenemos coral y cosas así, usamos otro canal, pero normalmente lo trabajamos de esa forma. Entonces quiero mostrarles también un poquito de ese tema, porque como odiamos la planta del bajo, la planta de la guitarra y encerramos la batería maneja varias frecuencias. De hecho, las frecuencias del bombo son frecuencias graves, que las cabinas que tenemos potenciadas, que son Electro-Void, las pueden soportar, pero como tal no tendría un mayor funcionamiento, sino que hicimos que compramos 2 cabinas, 2 bajos y los jalamos con esta planta que está aquí, que es una planta especialmente para eso, crece de esa forma. Entonces el funcionamiento siempre es una Pro Audio. Y le hicimos los cortes en la parte de atrás en el tema de los bajos, porque ella viene con una frecuencia normal. Entonces le hicimos los cortes en la parte de atrás para ese funcionamiento. Y aquí está la forma de si vamos a un momentito, yo les muestro. Estos son los bajos. Esta es la dimensión de los bajos. Quisimos colocar a este sector porque nuestra iglesia es como una L, entonces esta frecuencia siempre pega hacia este lado de la gente, y el otro bajo que está de este lado que siempre pega hacia el lado del frente de la iglesia, que sería este bajo. Aquí se ve un poquito más la dimensión del bajo, las pulgadas que se maneja. Entonces estas frecuencias las manejamos así
por el lema de que los graves del bombo y del bajo no pueden salir por las frecuencias de los parlantes, porque pues, generaría un daño importante. Así que quédate en este video y ahorita vamos a mostrarte un poquito más de lo que usamos en el tema ya de parlantes. Gracias por seguir con nosotros. En esta oportunidad quiero mostrarte el tipo de cabinas que nosotros usamos. Anteriormente, no sé si Juan nos puede mostrar un poquito, anteriormente dentro de nuestra congregación teníamos 8 cabinas que estaban distribuidas en toda la iglesia. Esas 8 cabinas eran una marca que no voy a decir el nombre porque pues, no conviene en este video, pero eran cabinas prácticamente sordas, eran cabinas que no tenían ningún tipo de sonido cálido, sino que solamente generaban bulla. Entonces nosotros empezamos a hacer unos cambios porque era muy incómodo para la gente escuchar un grupo, escuchar una predicación, pero el sonido era totalmente estruendoso. Entonces, ¿qué empezamos a hacer? Empezamos a averiguar en temas de marcas de cabinas, no para monitoreo, sino para que la gente escuchara, y nos encontramos con una cabina impresionante que nos ha bendecido mucho, y son estas cabinas, son las Electro Voice. Ellas vienen potenciadas, ellas vienen calibradas, vienen con un sonido muy cálido, un sonido muy hermoso, muy chévere, y nos ha bendecido mucho. Así que antes de tener 8 cabinas en la iglesia, aparte de las 2 que teníamos acá en Tarima, que quitamos ese sistema de monitoreo de piso, teníamos casi 10 cabinas en este auditorio, y eso nos generaba problemas impresionantes. Una sola cabina de esta nos hace el trabajo como si tuviéramos 2 o 3 cabinas de esas cabinas grandes, y así que reemplaza ese sistema. Y esta otra cabina lógicamente hace un funcionamiento. Como nuestra iglesia es CNL, nosotros hicimos la calibración y pudimos organizar 2 cabinas aquí de frente para la iglesia y una cabina en la parte de la L para la gente que se hace en este sector. En nuestra congregación somos aproximadamente unas 800 personas, y ese sonido hace que la iglesia como tal pueda tener una buena percepción en el audio y puedan captar todo lo que suena en cuanto a la música y en cuanto a la predicación. Entonces queremos recomendarte esta cabina Electro Voice, que es de 12 pulgadas, que hace un trabajo impresionante a nivel del audio y que queremos mostrarte a continuación de este video. Así que quédate con nosotros porque vamos a empezar a hacer una prueba como tal de lo que estamos hablando. ¿Quién soy yo para que me visites y te acuerdes de mí, Señor Jesús? ¿Qué te movió a perdonarme? Tu misericordia, oh Dios, me alcanzó y el pasado olvidó. Tu misericordia es mejor que la vida. Tu misericordia puso en mí una canción. Tu misericordia vivifica caído. Tu misericordia, Dios, me alcanzó y el pasado olvidó.
gracias por estar con nosotros. En esta oportunidad quiero hablarte un poco acerca del monitoreo en nuestra iglesia. Anteriormente sufríamos mucho por el tema de los monitores de piso porque nos generaban mucho ruido y el sonido se alimentaba y a veces escuchábamos que en la iglesia como que todo sonaba muy duro y le bajábamos a todo. Pero cuando le bajamos los monitores, todo el mundo quedaba como un poco gringo en la tarima porque no se escuchaba nada. Entendimos que había un problema efectivamente en el tema del monitoreo de piso y quisimos adoptar un nuevo sistema para que los músicos se sientan más cómodos y limpiar toda la parte de ruido dentro de la tarima. Inicialmente nosotros usábamos en la guitarra, usábamos una planta de guitarra, pero nosotros odiamos la planta de guitarra porque lo que generaba dentro de la tarima era pues, un sistema de ruido que se filtraba por los micrófonos y eso hacía un tipo de frecuencias que se sumaban y no eran importantes. Entonces quitamos la planta de guitarra. En el tema del bajo también teníamos la planta de bajo, pero también quitamos esas frecuencias bajas dentro de la tarima por ese mismo detalle. Y en la parte de monitoreo, que estaban aquí, uno en cada esquina de la tarima, también los quitamos por el tema de que todo eso se filtraba. Y empezamos a adoptar una nueva cultura a nivel de la parte de monitoreo. Entonces, ¿qué hicimos? Compramos un receptor, que es un receptor de la marca Tastar, que es supremamente buenísimo. Esto viene enlazado en varias frecuencias, desde la frecuencia número 1 hasta la frecuencia número 6, donde los puedo cambiar aquí. Aquí se puede ver las frecuencias. Nosotros lo usamos siempre en el número 1, que es nuestra frecuencia, y aparece aquí el modo para subir volumen y para bajar de manera personal. Y usamos unos audífonos que vienen especialmente para tipo de monitoreo, que son esos audífonos que son los ZST, que son una marca china, pero es una marca muy bien distribuida y muy bien aceptada. Tiene una respuesta importantísima el in-ear como tal. Entonces lo estamos usando dentro de la congregación para que en la parte de monitoreo todo el mundo tenga su instrumento lógicamente en el oído. Así que esa es la forma que estamos usando con el receptor, que es inalámbrico. Yo me puedo mover a cualquier parte y puedo escuchar el sonido de la mejor manera dentro de lo que está haciendo la congregación. Y aparte de eso, pues tenemos como el rack del receptor que funciona con este body pack, que sería este receptor como tal, y se puede conectar de este receptor 5 más de estos body packs. Él viene completo, este body pack, el receptor, viene el primero y luego tú, si tú quieres, compras solamente 5 body packs de estos y se puede conectar directamente a este receptor. Y usamos también un amplificador de audífonos que es para los músicos que no tienen el sistema inalámbrico. Ellos se conectan directamente aquí, cada uno en su canal, y empezamos a hacer el proceso con cada uno en su instrumento y se puede generar. ¿Cómo lo generamos? Directamente desde la consola. Bueno, la persona que está grabando el video, él es como el ingeniero de audio aquí en la iglesia. Yo solamente soy como la persona que estoy consolidando el tema porque soy el músico de la iglesia, soy el director y conozco un poco acerca del tema, y nosotros también estamos distribuyendo esos equipos para tu congregación. Entonces, en la parte de la consola, pues hay 6 auxiliares. Lo que siempre hemos hablado con Juan es que cada auxiliar pues representa a un músico, a una persona. En el caso del auxiliar número 1, pues si yo soy el músico principal, la voz principal, y tengo mi body pack y tengo mi sistema inalámbrico, pues él directamente desde la consola puede generarme una mezcla independiente de lo que yo quiero escuchar. Yo le digo a Juan, ven, necesito escuchar solamente la batería, necesito escuchar solamente el bajo o la voz mía. Entonces él directamente desde ese auxiliar, él hace mi mezcla y divide los instrumentos que quiere escuchar. Entonces es importantísimo este tema y realmente nosotros estamos muy contentos con este sistema y queremos que tu congregación lo puedan obtener porque te va a librar algunos inconvenientes a nivel del audio en el ambiente. ¿Sí? El ruido se va a menguar y va a ser mucho más efectiva la hora de tu servicio, la hora del culto, donde podamos adorar a Dios con mucha libertad, pero también que los músicos
se sientan bien a la hora de su instrumento, porque lo van a sentir siempre aquí en el oído. Gracias por seguir con nosotros. En esta oportunidad queremos también mostrarte un poco del tema acústico de la iglesia. Nosotros en nuestra iglesia tenemos también muchos problemas a nivel de la parte acústica. Como antes teníamos tanto sonido, teníamos tantas cabinas, pues esas cabinas no tenían ningún tipo de lugar donde ellas pudieran descansar en la parte auditiva, sino que todo el sonido se mezclaba en la iglesia y eso era un desorden impresionante. Entonces generamos este tipo de panel acústicos que vienen diseñados, nosotros los diseñamos en tela. Dentro de esta tela, por dentro está la frescasa y la madera, ¿sí? Nosotros organizamos esta dimensión del panel acústico para generar en algunos sitios de la congregación, en la parte más que todo de la L de la congregación, donde se generaba un tipo de rebote del sonido, un tipo de rebote que tú hablabas y escuchabas tu voz como 5 veces más. Entonces generamos esto en la parte de la L y automáticamente ese problema se quitó. Así que también queremos ofrecerte este tipo de trabajo y no es hacer un panel y colocarlo como por colocarlo, es colocarlo estratégicamente donde el sonido hace el rebote, ¿sí? Para que el sonido pueda descansar y pueda trabajar de la mejor manera la parte de audio en la congregación. Gracias por seguir con nosotros. En esta oportunidad queremos mostrarte algo importante en el tema de los que cantamos, en el tema de los que predicamos. Normalmente siempre usamos un micrófono inalámbrico porque nos da mayor libertad para poder movernos en medio de toda la iglesia, para poder movernos en la tarima. Y algo particular que tiene ese sistema, la consola Behringer y estas cabinas electro, es que yo me puedo parar en frente de donde está el monitor, donde está la frecuencia que sale para la iglesia, y el micrófono no tiene ningún tipo de interferencia, no genera ningún tipo de ruido, ningún tipo de brillos, y siempre son molestos. Entonces yo me puedo mover con libertad dentro de la iglesia y no voy a tener ese tipo de inconveniente. Y lo importante a la hora del sistema de monitoreo que nosotros estamos ofreciendo es estos audífonos caseta ZRT, que son unos audífonos especialmente para monitoreo personal, que va a ayudar para la hora que estés predicando, estés cantando, quieras mover, no pierdas la frecuencia del micrófono en el audífono, que no pierdas la frecuencia de tu voz en el audífono. Porque cuando te sales a veces del tema, pues tienes algún inconveniente a la hora de escuchar y empiezas a gritar, empiezas a agrandar la voz innecesariamente, y a veces como no te escuchas, pues empiezas a quedar eufórico, empiezas a forzar la garganta y ahí tienes algún tipo de inconveniente. Entonces eso similar lo que hace es que puedas escuchar tu frecuencia y viene de un modo inalámbrico donde tú puedes moverte con libertad en el lugar sin ningún inconveniente. Entonces, dentro de lo que estamos haciendo es que algunas personas dicen, yo me coloco los audífonos de mi celular, los audífonos que traen mi celular. No es tan garantizable que lo puedas hacer, porque esos audífonos son especialmente para temas de monitoreo. Los audífonos normales de celular solamente es para temas de escuchar música solamente, pero ya esto viene de manera diferente. Entonces, esa es una versatilidad que tienen estas cabinas de Microvoice y la consola. Nosotros usamos aquí un micrófono inalámbrico, es un Shure PG, es un micrófono que tiene buena respuesta, buena calidad, y básicamente la consola también hace que el micrófono suene muy bien, tiene procesos de ecualización y de compresión que hacen que el micrófono suene bien chévere. Entonces, queremos como terminar ese tiempo de esta consolidación de este video y a continuación les voy a dar alguna recomendación. Gracias por habernos acompañado en este video que yo sé que va a ser de mucha bendición para tu congregación. Si en tu congregación hay algún tipo de problemas en tema de sonidos, tienes algunas cabinas que ya no te funcionan y que lo que generan es ruido dentro de la iglesia, te puedes comunicar con nosotros. Te puedes comunicar con nosotros al correo electrónico que aparece aquí en pantalla y te puedes comunicar también al teléfono que aparece aquí en pantalla.
Nos puedes escribir, nos puedes llamar, nosotros vamos a estar atentos para darte una asesoría un poco más cercana y poder ver qué necesitas dentro de tu congregación. Así que estamos dispuestos para colaborar, para ayudar el cuerpo de Cristo, porque dentro de nuestra iglesia nos ha dado resultado este tipo de montajes que no son costosos, son asequibles para tu congregación, y sé que vas a ver el cambio, vas a notar el cambio 100% de lo que tiene que ver el tema de la música. Recuerda que el tema de la música en tu congregación es supremamente importante. La gente debe sentirse bien en todo el tema de lo que tiene que ver con audio y con la parte visual. Así que quiero recomendarte que si quieres adquirir alguno de esos equipos que te hemos mostrado en este video, te comuniques con nosotros, nos puedas escribir, nos puedas llamar, y con mucho gusto con nuestro equipo estaremos visitando tu congregación y haremos una respectiva asesoría para que puedas adquirir estos equipos que son supremamente importantes para el desarrollo de tu congregación y de cada servicio, y vas a notar la diferencia. Que Dios te bendiga, muchas bendiciones, gracias.